Chief Somowura Nana Agbazo ka ku yuli ma Lamanshɛɣu Somowura, Somonima galisiya, man dini ma Lamanshɛɣu ka n diri li. Chief Gariba ka ŋmari video ŋɔ ata, o ŋmara o nyɛla buɣalana ka n gba nyɛ buɣalana. Ti yi ŋɔ mini Chief Gariba sokam mi ti tum tum shɛli. O bi puhiri jiŋli n gba bi puhiri jiŋli ka mini o nyɛ beef. Sola maa sa gbaagi o mi Sadar Junction ni m bu o ka o sa bali ma ka che o. O ni beni n zaŋ mini n boys zuɣu ŋmɛri taba ka goori ba bad mind shɛli bi yɛn ti ma problem ka o ti ma lala bad mind maa ka star record li ka girl maa record li ti mini girl maa sa beni ka o ti girl maa 100 cedis ka yɛli girl maa ni o meet o Sadar Junction ka ti chani nimaani n sa yɛn bu o mi o mini o sapashini ni boy niriba ayi shɛba ka beni ka o sa balim a ni chani Sadar Junction Bɛn yɛla mobile money shɛli ku be nimaani ŋun yɛla yɛma ni maa di nyɛ shɛm ka o sa bali ma ka sa che o. Zuŋɔ yi ŋun ma ka o sa ŋma video yi ŋun o sa boli ma gari 100 times yɛlila a yɛtɔɣa maa zuɣu m bia che ka so ku chibi gari ba. N ku bɔri ni o baŋ ya o ni yɛli mini o bi zabiri maa mini o zabiri zuŋɔ mini o zabiri biɛhini ni ku nyɛ o shɛli polo din pa o guma mi shɛli ma ni m bo chief gari ba. Liɣiri ka o fuhiri ya ka ti baŋ liɣiri maa ni be so sani. Jarim ka o wuhiri ya ka ti baŋ jarim maa ni be so sani. Ka pa yuli n-dɔɣi bia yɛriga. Di nyɛ shiigetali bee a bi nyɛ wumsibu, sokam bi nyɛ wumsibu. Di nyɛ daŋ ka a bɔri ni a wuhiri a ni a gari ninsal daŋ. A ni baŋ so daŋ ni nyɛ shɛba. N gba malila daŋ, zaba pio n-nyɛ ma ka a nyɛ ŋ-o. Zaba pio n-nyɛ ma. So mini o ku tooi mali controversial. Ka a zaŋ daŋ ni a varisima bee binshɛɣu bee solo, di nyɛ solo, ti di nyɛ solo, n-jɛmdila niŋgura ka bɛ zooi ma, di pala ya ka m mali a. So m bia chɛ ka so bu a, mi a ni yɛn bu a physically, a yi yɛli ni a mali boys shɛli, a boys maa ni bi sa ka bɛ mini boys kpa taba, lala ka yɛn niŋ a. N ku bɔri ni video maa ŋun kam ni nyɛ li n-ka explanation, ti yɛn bula taba whether ka di chani nayili bee ka di chani police station. Chief Garba yɛltɔɣa ka n ku ŋmaari maa, o bɔra ka o kana ti tim sandaani, o ni bi tim sandaani ni yɛn bu o mi. Ŋun kam ni nya video ŋɔ o kpaŋ maa ka ti pa Chief Garba, m bi yɛn ŋma video shɛli, n video zaa laɣisi m-bɔŋɔ, whether ka o gu ma bee ka m bu o. So Chief Garba, ŋun kam ni nya video ŋɔ o kpaŋ maa ka di pa Chief Garba, o ni beni nti ŋmari ʒiri social media maa, niriba niŋ smart gari o. Niriba niŋ smart gari o. A niŋla a bua tuma n-diri a, n gba niŋla bua tuma n-dira. Di chɛ ka n ni kpɛma hali one day ka a class nya ma ni mali solo shɛli n-diri ba ka mali Dagban shɛli n-sɔŋ ba. A ku ka sɔŋsi ti so. Ŋun daa nya ku yila yɛra Chief Garba daa ti ma one cedi ka be ni vuuri niriba liɣiri. So m mini a video last m bɔŋɔ a ni bi tim sandaani ka social media ka sokam baŋ ya n tim sandaani niŋ Nana Agbozo yɛn bu a mi a bɔri ni a wori ma daŋ ya ka sokam daŋ yina a ni baŋ ni daŋ ni nyɛ shɛba a bɔri ni a yɛli ni a malila nachimba ka a baŋ nachimba ni nyɛ shɛba yi ŋɔ di video shɛli ni ku ŋma m mini a video last m bala a yɛn ŋma video ka yi sandaani n call ma tim sandaani niŋ ma na later ka lan kana so lala ni sa kana ma sa yɛn bu a mi kaman bia dɔɣiri ma ka sa bali ma. A mini a sapashinnim maa zaa, ka zuŋɔ ka chɛ ti ŋma vidio ka bi yɛli niriba yɛlimaŋli. So n last video ka n ku warning ka n ku zaŋ ti a maa, a ni nya ni nyɛ so, a ni baŋ a nana a gba zuɣu amaa nini ku zabira zabiri dama lu hali ti pahi Tamale. Di nyɛla mini a yɛtɔɣa, Dagbaŋ so nuu ka di ni, Afa so nuu ka di ni. M mini a bɛ ti goli bua tuma ka a tumda ka n gba tum bua tuma, ti ni kpa taba. So video maa n ku yɛn zaŋ li mi end kpe ka salo maa diri di daanfaani.